Qaqortup timersortarfiani Kommune Kujalliup juullilernerani innuttaasunut juullerpalaartitsimmat meeqqat nipaat ersarissumik tusarsaapput. 10-nik ukiulik Rina erinarsortartunut ilaavoq. Siullermik ilannguppunga angajulliit ilaasartut. Nuannersorujussuupput qamuuna nuannersunik. Qiimmaanngorpoq. Nanerit ikikkiartut. Rinap arnaata Naajap panimi erinarsortalernera nuannaarutigaa. Pingaartittorujussuuaa imaat erinarsortarnini aamma soqutigisorujussuugami peqataasarnissami nuannarisorujussuuaa. Rinami erinarsorumatuujuvoq. Mikigallarmat marluk kasiillit inneraangat erinarsoqattaartaratta taava erinarsuutigut tusarnaarluta. Innarta anaanaga atortarlugu, annaasisunnguatta atortarlugu inneraangat. Siullermik nalinalaaraluarpoq kisianni massakkut ajunngilaq ajorpallu. Rinali erinarsornissaminut pimoorissisarpoq. Sungiusarnerani ikiortarpara taava pimoorulluaraangamigit nalersaleraangama ikioqqusarpoq taava ikiortarpara. Kisianni aamma nammineerluni sungiusartarpai taavalu qaliffiliarluni agginngitsoorusuineq ajorpoq tassani aamma sungiusarluartaramik. Qaqortumi meeqqat erinarsoqatigiit Pilutaq februaarip 14-ianni ukioq manna tassa 2019-imi aallartipput. Nukappiaqqat ilaasortat amerlagisassaanngillat, sisamaagamik Ivi 10-nik ukiulik erinarsoqatigiinnut ilaavoq. Nuanneqaaq ingammik imaattorli. Tusarnaartitsilerluni ima inuppassuakka. Erinarsoqatigiinni ilaalernini Iviup sungiutilertorpaa. Taamatullu aamma tuluttut erinarsorsinnaaneq sungiutilerlugu. Nalinanngilaq kisianni siullermik pappiliaqaqqaartarpugut. Taava ima alanngaarsinnaanngoraangatsigit ima erinarsorluarsinnaanngortarpugut. Uku angutaanaat erinarsoqatigiissaqqaarsik Iviup nuannaartorisarivai. Tusarlugit ukua meeqqat erinarsoqatigiit, ujarlertut meeqqanik erinarsoqatigiinnik peqataarusuttut. Taava ukiivik tassani aalajangersimakamik. Taava ima asiliineq aperigaluarpara Ivi. Soqutiginera. Nalunnginnakku nuannarisaqigai erinarsoqatigiit uku saqqaarsik. Tassa ilikkajasarnermut. Arnajaraq pingasunik meeraqarpoq angajullilianilu erinarsortoq. Takugaangamiuk tulluusimaartarpoq. Tulluusimaarnaqaaq assukuluuq. Aamma imaat qanoq attortissimanartarnermik tusarnaarlugit inequnartarnermik. Inuusuttunut atuarfik una 15-init 29 tikillugu ukiulinnut atuararsornartaranngitsumik atuarfiuvoq. Inuusuttut suliarisartagaat sanasartagaat Maniitsormiuniit nuannarutaalluartarput. Atuarsornikkut ingerlareqqissinnaanngitsunut pisariaqartorujussuuvoq. Tassani inuusuttut naammassisaqarsinnaanera arlaannik tulluusimaarutissaminnik tassuuna inuusuttut aallariaatigersuartaramikku. Pilersitsivik ukiut arfineq-marluk matuma siorna aallartippoq. Aallartinnerminillu inuusuttut 130 missaanniittut Sannavimmi atuartuutigineqareersimallutik. Taakkualu illoqarfimmi suliarisimasaata ilamerni alakkalaartigit siullermillu Majoriamukarpugut. Una atuarfik nuannersunngortinniarlugu isumaqatigiittoqarnikuunerata kingorna imatut sananikuuaat. Taava maanna trummilikoq. Trummilikoq. Sioralissuararlugu lakkerlugu aamma makku. Atuartut soqutiginnittut ataaseq titartaanermut titartavai. Krydsfinerini. Aamma aqakku. Nerriviliaq sutortarpunngortinniarlugu. Taava uuma nipaa akisuavallaaqimmat nipaallisaalertilersornikuugamikku aamma. Titartaallutik krydsfinerini nipaa aamma iluaallassuarnikuuvoq. Maniitsumi iliveqarfitoqqap iluarsartuunera sanningasuisalu taarsersornerat inuusuttunit aamma suliarineqartut ilagaat. Upernaaq aana iliveqarfitoqqap isaavia asseramikku ungalulilaarlugu mappertartuliaralugu. Taava aamma aajuna puertuleeraq katersugaasiviup pisussanngoriarmagu iluarsaatakuat sliiversuariarlugu qalipallugu ukiut arlalissuanngorpaat. Ungalu aamma ikaniippoq tunuata tungaani 80 meter upernaaq aamma ungaluliornikuugamikku. Pilersitsivimmi atuartut atuarnertik naammassigaangamikku misilittakkat naapertorlugit amerlanerpaat ingerlaqqittartut pilersitsivimmi aqutsisup oqaatigaa. Qaammatit qulingajaat maaniikkaangamik amerlanertigut 70-80 procent ingerlareqqittarput atuarsornikkut imaluunniit suliffinnut imaluunniit ilinniagaqalerlutik toqqaannartumik. Lars Mikkel suliortutit una? Uku. Juullimut tunissutissaat. Suu. Maa oqarnianngikkaluartutit. Suu. Kia pissaa? Taanna qangali sulialerpiuk Ulu? Kiaripajaarersoq. Qanittumi aallartippara. Ulu tassissoq. Immaqaluunniit ujama assigiinnarpaa. Taamanna oqaat. Kimut tunniuttussaaviuk una? Nalornigallarpunga kimut tunniussanerlugu. Immaqa ilimanarpoq aanannut. Pilersitsivimmi inuusuttut suliaralugillu tunniussaasa ilaat mittarfitoqqami inissisimapput. Maani suliffeqarfiit ilaat suleqatigalugu materialit tunissuteqartillugu sanaavat sukkilertarfik. Taava aamma innuttaasut ilaata isumassarsiaa aningaasissarsiullugulu aamma una saanikuuai. Isikkivissuarmut saallugu. Joo, isikkivissuaq suna tamaat qulangerlugu. Inuusuttut suliaasa annertuut ilagaat annersuarmi ikaartarfik. Ikaartarfik taanna 44 meterinik takissuseqarpoq. Aana ikaartarfiliarinikuusaat qamussui kanuuna arpattarfiugami aamma manna qamussui ataattartunngorlugit taanna sananikuuaat. Una aamma siorna aamma sanaavat arnat peqatigiit illuutissaat. 30-kkunni immaqa titartaasoqartaleqqaaqqaarmat titartarneqarsimasut assilillugu sananikuuaat, taava silataa qammartussaavoq una qalipaateqanngitsortaa tamaat. Issunik ujaqqanillu. Puttasuliussapput aasamut ikaartarfittalerlugu una tasersuaq vandcykelinik ilitsivigineqarniarami. Innuttaasunit tunniussaqartarneq inuusuttunut pingaaruteqartoq Karl-Eriup oqaatigaa. Illoqarfimmut tunniussisarnera illoqarfimmiunut Sunniutilerujussuusarami inuusuttunut. Taavalu sanaaqarlutik ineriartortitaqarlutik sanaaminnik. Tunniukkaangamikkit nuannisarsuartarami soorlu piumassutsimik annertuumik tunniussisarluni inuusuttumut. Taamaalilluta ukioq manna sinerissaatsinnimut Maniitsuminngaanniit ilanngutassiisarnerput kingulleq naammassilerpoq. Juullisiorluarisi ukiumullu nutaamut iserluarisi. Tamassi isersimasusi tikilluaritsi ilinniartut allagartartaarnissaannut peqataasusi. Arnat arfinillit kalaallisuuliortartunngornissaminnut ukiuni marlunni ilinniareerlutik decembarip 13-ianni allagartartaarput. Nuanneq. Unamminartuppatsiu aqqusaarnikuullugit. Nuannerpoq. Nuannaaqaanga, pilluaqaanga, soorlu ulloq taanna nallernaviarnagu. Tupinnaq nuanneq. Aallartikkamik 15-iusimapput ikilisimanerannullu pissutaasut arlaqartut ilinniarfiup ningiua oqarpoq. Ataatsimik paarsilertoqarpoq. Taavalu taanna paarsilereeruni ilinnialeqqissaaq. Taava taakkua holdit tamarmik naammassissaguni qulingiluat naammassissapput. Massakkut angisunngitsoortut ilinniaqqittussaapput ukiup affaa. Arnanut, angutinut, meeqqanullu, tassa niviarsiaqqanut nukappiaqqanullu kalaallisuut piffissamut aalajangersukkanut naammassisassanngorlugit ilinniarnermi suliarineqartarput, minnerunngitsumilli suliat pitsaassusiat angusinissamut aalajangiisuulluinnartarlutik. Aallarteqqaaratta atsitsertarnikuunngisaannarama, ammerinikuunngisaannarlungali. Isigersilaarnikuuvunga kisianni paasivara sapernagit. Killiligaanerit taakku pikkunaqutaapput qaqugu naammassereersanerlugit. Siullermik ukiup affaa siulleq marlunnik ukiulinnut nukappiaqqamullu niviarsiaqqamullu sanasaraanni. Taava uanga akuerineqariarama paniga kalaallisuuliukkakku atualertussanut sanallunga. Marlunnik ukiulinnut sanananga. Aningaasaateqarfimmik pilersitsivunga kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ilinniartumut assassornermik piginnaaneqarluartumut nersorinninnermik tunniussaqartartussamik. Helena Sofia Olsenip aningaasaateqarfianik taallugu siullermeerluni tunniussisoqarmat Ane Katrine Kleist nersornaammik tunineqarpoq. Aatsaat paasivara tupappunga assut ilimagisimannginnera. Soqutiginnillunga qinnuteqarpunga nuannerunartillugu. Taamarsuaq angusaqarnissara naatsorsuutiginngilluinnarlugu. Aningaasaateqarfimmik pilersitsisuuvoq Tupaarnaq Hurlburt maanna Alaskami najugaqartoq, taassumalu anaanani Helene Sofia Frederikke Olsen 1906-imi Qerrortusumi inunngortoq, katikkamilu Frederiksenimik kinguliaqalersoq, 1948-milu ilaquttanilu USA-mi najugaqalersoq aningaasaateqarfimmut taaguusiuppaa. 2018-imi Tupaarnaq uinilu maaniipput, tassalu aatsaat Tupaarnap taassuma tusaamajuakkani Sisimiut aatsaat takuaa. Taavalu soorunami nuannaartorujussuupput, maaniinnermini 80-iliivoq, taavalu uterput Alaskamut. Akaaraq nulialu Helga Tupaarnamit aperineqarsimapput aningaasaateqarfilioruni sumut tunngatinneqarsinnaanersoq. Tassani uagut siunnersuutigaarput naleqqutsilluinnarlugu kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi taamatut pisoqartassasoq. Nuannaarutigaaralu aamma maaniissinnaagama nuliaralu Helga siullerpaamik taamatut tunniussinermi. Qujanaqaaq pilersitsisoqarmat, taama mersullaqqissut amerliartornerussapput, taamatut nersornaasiimmik tiguserusuttut tassa ilinniartussagut tullissaat qilanaaleriissapput sukataarnissaminnut mersollaqqinniarlutik, taanna piumasaqaatigisaratsigu. Kaammattorumavassi taamatut piginnaaneqalernersi qanutut aningaasarsiutigisinnaanerlusiuk aamma eqqarsaatigiumaarissi. Soorlu qanormitaava isilluta kalaallisuugut takornarissanut aningaasarsiutigilersinnaavagut, imaluunniit allatut qanormitaava ilissi eqqarsaateqarpisi? Kalaallisuuliornermik Ilinniarfik 2020-mi februarimi ukiunik qulinngortorsiussaaq, ningiuatalu oqaatigaa 80-it 100-llu akornanni amerlassusilinnit qinnuteqarfigineqartarlutik. Ilinniarnermi tapersersorneqarluartarnissaq pingaaruteqartuusoq Ane Katrine oqarpoq. Ilaquttannut qujassutissaqaqaanga assut tapersersuinerit meeraqarlunga sisamanut naammassivunga. Pikkunartunik suliassarpassualik. Aqaguagulu katinniarluta pissanganaq. Sapaatip akunnera nuanneqaaq pissanganaqaaq. Tussiarpalaaq. Eqitaarlutik ilassiortut, kaffitiit tamulugassallu minineqaratik, tassa Qasigiannguani una sapaatip akunnera utoqqaat juullerpalaarnerat, utoqqaat illuanni ingerlanneqartoq, ilaatigut palasimit ajoqimillu peqataaffigineqartoq, utoqqaallumi utoqqaat illuarmiuunngikkaluit aamma peqataaffigisaat. Utoqqaat meeraanerminni juulleriartortarneranik eqqaamasalikkersaartilaarpakka. Ilaanni juulleriartornermi qilanaartaqaagut. Uanga nunaqarfeermiuugama avannarmiuullunga tussarmiuullunga. Kisianni tassa eqqaamanerpaavakka ilaqutariilluta juulli ornikkaa ataatsimooqatigiittaratta. Nuannertorujuuvoq. Ullukinnersiortarsimanerlu aamma niaqornaarsummiusimasumit eqqaamaneqarluarpoq. Siullermik nuannersorujummik ingerlattarparput. Pingaartileruakku aamma inuttut allatut iliortaratta tussiaqattaarrutalu pissangatta. Qaammariartulertarneramitami qanoq misigisarpaa? Nuannareqaara. Tassa taamanna uninngalaariarluta aallarteqqittaratta sumut tamaanga, sila ajunngitsillunga angalaariortaratta. Piniartuunikuugavit? Suu, ilaanarnikuugavit. Tassa qanga ullumikkut ulloq aleqara nalliukkami. Illu. Qujan. Nuannernertunermut. Aamma taamaalluni nalliunnialertoq niaqornaarsummilluta. Ullormut nittaneraaramanatsinni. Aammali nuanneqisoq. Nalliuttoq Aasianni pajukkakku. Natserneq tallimanik tuniginiummaaq qujammat. Juullerpalaarnermilumi aamma meeqqat utoqqarnut erinarsuutinnguamik tunniussinerallusooq nuannaarutaavoq. Sisoqaatit, suutit, aaqqatit, nasaat. Sisoqaatit, suutit, aaqqatit, nasaat. Ullukinnersiortarneq uterfigeqqilaarutsigu naak ullumikkut annerusumik nalliussineqarneq ajoraluartoq utoqqaat qanga persuarsiortarsimanertik eqqaamalluarpaat. Annap Aatami Qunaap Tununngasumi, tassa Niaqornaarsuup eqqaani nunaqarfiusimasumi ullukinnersiortitsisarsimanera eqqaamalluarpaa. Ullukinnersiortittarpaatigut illorujussuarmini. Suna tamaat umiaminersiaarlugu natermut issaalluta. Kalaalimernik assigiinngitsorpassuit nerisarisarpagut. Qaammariartoqqilernerami persuarsiutigineqartarsimaqaaq. Tassa qaammarneq uteqqilernera qilanaaralugu ilaqutariippassuit ataatsimoortarput. Ullumikkullumi naak qangatut nalliussisanngikkaluarlugu ulloq taanna suli isumaqartippaa. Pingaartittarpara. Eqqaamasarakku meeraalluta atukkagut. nuannersoq. Aaniinap aamma eqqaamavaa ullukinnermi angajoqqaami malunnartitsisarsimanerat. Avannaaniikkallarama ullukinneq anaanakkut kaffisoriartortissaqattaartarput ullukinnermi nuannisartartorujuuvugut taama. Pingaartitsinerlumi ersarissimaqaaq. Pingaartorujuuvoq qangali ileqqorigamikku ilaa ullukinnerani pillerlutik kaffisoriartortitsillutik tussiarlutik. Qaamanerusalerneralu Aaniinap suli qujamasuutigisarpaa. Ullut allatut atulaartarpara kisimiikkaluarlunga, persuarsiulaarlunga, nuannaarlunga.